हेलो माय क्यूट लेडीज एंड स्वीट जेंटलमैन। मैं आशा कर रही हूँ कि आप लोग ठीक हो और आपकी ये रिएक्टर तो बिल्कुल ठीक है। लेट्स गेट इनटू द वीडियो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। So today I'm gonna react on a first episode of Duang with you. So I did reacted on its trailer and I loved it. So let's see if I'm gonna like the episode or not. I'm pretty excited about it. Let's see. Okay. I think I'm gonna love it because I literally love Duang so much. And Quinn is such a grumpy, but he want our sunshine kind of thing. And TT Por literally did amazing. I hope I'm pronouncing their names right. And I'm still learning about these actors, so please tell me more about them. Oh, this is such a thing, like, spraying the perfume. Duang is such a goofball. I love him. He's like such a character, I find funny and endearing at the same time. I literally find him so funny and cute. Okay, so this is the same scene we saw in the trailer where he saw our, Quinn, and he's like, this is my guy. Oh, Duang is so cute in his, uniform or whatever he's wearing. Such a good fanboy. No, I never fall in love in a first sight, but I think you are falling for him. It can, like, if you fall in love, it can. Queen is so beautiful. Like, he's so good looking. Whole cinematography, I hope I'm pronouncing it right. Whole cinematography, like, is so good with this series. Cinematography is quite, the color palette and everything, and the way the camera is zooming on Duang and then zooming on Quinn is good. Of course, but you are more cute. Duang is cutie pie. His smile. I'm gonna kill myself for his smile, baby. Okay, so what's gonna happen? After so long, I'm watching a series and I'm pretty excited about it because I started this channel because ah, his friend literally carried him and make him, like, throw him. His friends are quite handsome too. They're so cute. As I said before, I started this channel because I want to get my boost up about having, interest into the series. And I think this series, at least this one gonna, give me a boost. I'm literally loving nowadays the trailers are coming and whatever I'm reacting, I'm loving them. So I think I'm gonna react on their episodes too if you want to watch it. The friendship is so cute. I love when Thai series have, these dumbest kind of friend, like, scenes. Ah, my baby. You both better watch out. Duang gonna show you. They're like, I'm willing to pay the price. Oh, Quinn, like, my guy. I find him so beautiful. Oh, Duang is literally just falling for him whenever he see him.
This scene is so good. Like he's on other side and Duang is on another side, and he's like, "Oh my god, it's good." It is directed and executed so well. But first of all, I'm liking the color palette of the whole scenes, like going on, like the way in the concert, and now this. Please see our baby. Duang is watching you, Queen. Please give him the focus. You have to, watch out because our Duang gonna take your heart away. One second he's falling in love and then he's making fool out of himself. I love it. Okay, so he's following him now. I love, when series starts like on the point rather than just dragging with the introduction. It is so on the point, like they started and boom. The way they introduce the character and still they are not boring us. It's directed to the point. It's good. Okay, so they're Quinn fan, like friends, I think. Not fans, friends. 'Such a difference in their personality and then their friends group. Like Dwang have such a goofy friends and Quinn have such a manly but still bros kind of friends. Like it's showing their friend circle and the difference of their personalities. Oh god. I love Duang friends more. I know I didn't see more of Quinn friends, but these three goofballs are so funny. Okay. Okay. I love, their scenes. I'm liking it. Hey, Warrior. Okay, so this guy name is Warrior, his friend. Okay. But baby, you are more cuter. Queen is more beautiful side and Duang is more cute and handsome side. It is kind of, funny. I literally, find it so funny the way, Duang is like, I'm finding my love, I'm falling first sight, and Queen is not even noticing him. I'm filing a petition for Queen to notice our Juang. The teacher is fed up from their bullshit too. Okay, so Quinn is musical student and Duang is an art student, I think. Okay, so now they are showing the scene how he went there and what is happening. So it is a college fest, I think, or like fresher party that the way that Warrior said. For me, I find it so,
I have problems in remembering the names. Sometimes I just cannot. But Duang and Quinn, I can remember the two names, and I'm gonna say, like, other people in the series, I'm gonna, classify them, like what is the relation with Duang and Quinn, because I get confused by remembering the names and then I just mix it up. So I'm gonna take it easy with myself. This cutie pie is right. Oh, lovesick puppy. Duang is lovesick puppy. Baby, your baby come and now you cannot escape. You said I am leaving because Quinn is not coming. Now Quinn is here. Let's see how you gonna leave. The eyes, whenever he looks at Quinn, his eyes are blinking like sparkles. Whoa! Is this Por is like singing himself? Like, the singing is so good. Is this actor a singer too? Like, a lot of Thai actors are like do singing in their series. Is he singing himself? Of course. How? Bark. They have the funniest, friendship. I'm liking the lyrics. Duang is gonna fall for you more, baby, because Quinn is such a beauty with vocals and like, but he's grumpy. This is so good. I'm feeling like I am in the concert. The rhythm is so good. I'm gonna feel like I'm in the concert. I'm seeing the chemistry between Duang friends. Like, these both cutie pies have, like, that certain chemistry. Are they gonna be second couple? Ah, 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 ah. Like, why it's looking like Quinn is singing for Duang? Did you notice the word cutie pie? Their eyes, the acting, everything is so damn cute. You're so loud, baby. But yeah, Quinn, like, I find Quinn beautiful and Tuang handsome and cute. Like, I don't know why he's every time he's saying Quinn is cute and cute. Like, Quinn is more on, like, grumpy beauty. His friends are making fun of him. And the bystanders, the look they are giving.
Like our puppy is in love. Cut him some slack, please. ชื่อด้วงดูมันจะจีบเหรอวะว่าหล่อดีว่ะ Okay, so he already. Everybody want Quinn. What our baby Duang is gonna do now? โคตรเท่เลยด้วยว่าก็ช่วยลืมไม่ด่ามึงฟังหรอวะเท่มึงเยอะ No, he's not hotter than Duang. Like our Duang is a cutie pie, handsome. Nobody is gonna take Quinn away from him. I'm gonna fight for him. SSU ไปที่ไหนเจอแล้ว Okay, กูนี่แม่งโคตรเก่งเลยว่ะ so our baby gonna follow Quinn on Insta. คือ Destiny I find it so funny. He's like, this is my destiny. I find his Instagram so soon. Baby, he's literally famous. Of course, you're gonna find him, but of course, you're gonna say it's your destiny. Like, Zhuang is literally a lovesick puppy. Oh, he liked and unliked. Oh, he's scared. Art and music goes hand because they both are like artistic fields. So the couple is crazy. Oh, is he drawing Quinn? Is he making Quinn portrait or something? He did. Like, Quinn, you have to accept our Zhuang because he's so talented. He's head over heels and he's a puppy. มึงเอากูมาทำอะไรตรงนี้วะเอ้าก็พามันมารอคุณฉีไง Why they are looking like three friends who just gonna cause the trouble? ด้วงด้วงเห็นปะด้วงมาแล้ว Okay, Zhuang friend, one name is Warrior and second name is Pi. Pie something. I cannot pronounce it right. I'm sorry for it. ขอโทษนะครับขอไลน์หน่อยได้ไหมครับ No, you cannot take his number โหแย่จัด or else I'm gonna fight. โทษที Oh, yeah, deny him because you belong to our Zhuang baby. แต่นั้นแม่งยังตุ๊บเลยว่ะมึงไหวปะเนี่ยเพื่อน His friends are like, this guy is something. Are you sure แบบนี้มันต้องมี about him? แล้วกูต้องทำไงอ่ะ Oh, baby, even I want to help him. ขอให้แน่นก่อนยังไงวะ Literally, I want to help my baby Juang. I need to go into the series and I need to shake Queen up. Like, focus on our Juang. ไปแต่มึงไปก่อน Let's go. ไอ้นักรบไปทำให้กูรู้ก่อนได้ไหมได้มึงดูกู Okay, we are watching you. ไปเอางั้นกูไปรอตรงนู้นนะกูไปละ So he sent his friends to like be a detective on him. Huh? What is Pius doing? Pius like, I'm tying my shoelace and then he's like noticing Quinn. What is That's so funny. ได้เลย Why I'm embarrassed for him. อย่างเท่อะ God, warrior. He's like, ชิ้นใส่หูฟังมาเชียร์สีขาวชิ้นใส่หูฟังไอ้เจนนี่อันนั้นมองจากตรงนี้ก็เห็นมึงสองคนนี้ he's like, he wears this headphone. He's like, anybody can see that. Even a
like the people who have eyes, of course they can see, like without even going to be a detective, you can clearly see because Quinn is majoritarily like wearing the headphones. Okay, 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 okay. Their eyes are okay. Quinn, fall for him. Fall. I know this is the first episode, but fall for him. The baby is so in love with you. The eye contact. I love it. เฮ้ยไอ้ด้วงนี่เป็นไงมึงได้อะไรบ้างได้อะไรบ้างสี Yeah. หอมน้ำหอมอะไรน้ำหอมอะไรน่ารักนะน่ารักตั้งนานดมน้ำหอมแม่งนั่นเลยเจมี่โอ้ไปดีกว่าเอาเสียเวลาชีพหาย I'm still confused with the taller friend name. Like his name is Jemmy or a warrior. What is his ก็ได้ name? เดี๋ยวกูเฝ้าตัวให้ดูเนียนจัดนี่พิรุธเลยว่าตามใครมา Why? Like his friend are literally, part of everything. ไม่มีหนังอันนั้นอะไรวะ Quinn, please, just one time give our baby a chance. ตับเหรอไป Like, I'm again saying this, like they literally have a personality difference, but their friends also have a personality difference. มาเราจะ Okay, I remember I saw this guy, like Warrior or Jimmy, whatever his name is, DMD Friendship, the reality season third. I did saw him in the trailer. Like I'm not sure, but I did. มึง Please tell me in the comment section if I am right or wrong about it because like now I am remembering it. Like it's clicking in my brain. ฉินเขาอะเหรอจริงมึงไม่ใช่กูไม่รู้หรอกครับอะไรเนี่ยคณะโหแล้วบอกกินอะไรก็ได้ เรื่องของกูค่ะ Joan cannot eat veggies. He's our baby. น้ำร้านอะไรปะมึงไม่มีอะไรด้วยร้านน้ำมีฟังเอาแบ่งกัน He's making a fool in front of his crush. ฉินเขาเลี้ยงมาไป Okay, so Quinn is noticing like a little baby is following him. Like a chick follow his ducklings, like Why, Quinn? Why you have to say this to our baby? I'm gonna cry. Like I'm sensitive about Duang. I'm feeling like he is my own child. He's like he's still cute even if he said like fuck you what you're looking at. ไปเรื่อยชิบหาย Excuse me. See how attentive Duang is. Like we all should do this. Like we need to know what whoever we have crush on, we need to know what they like to eat, what their habits to pursue them. อ่ะแล้วตอน Like get your baby Duang. I'm in team Duang. And Quinn, wash your back. If you again said like you're so grumpy, even if I don't like I like Quinn personality because it's making this more good because they have different personalities, but I'm on the side of Duang.
Huh? Okay, so I think they are in the musical wing and they are like nobody should catch us, so they are like do re mi do. Like they're literally making the fool out of himself. What บรรยากา happened? ศน่ากลัวเหมือนกันนะ They're already scared. เอ้ย What is happening? ชัดเลย เสียงอะไรวะ I am trying to understand like what is happening เสีย here. งอะไรได้วะ เสียงลม Our baby is so scared. เสียงจากห้องนี้แน่เลยอะห้องโน้นห้องนั้นมึงไปนิ่มไปก่อนเลยมึงมีห้องอื่นมึงก็ไปกับกูดิ I love, Juang friends. They are like, we will help you even if we are scared. Pi is smaller than both of them and they're still making him watch and go. Huh? เสียงโคตรน่ากลัวอะ เปล่าพี่ไม่มีนะครับ โด Do re mi. โด I need to pause and have to say, I am embarrassed. I am feeling like I am getting humiliated on their behalf. Whatever they are doing, like, they're like fun. I love when series have fun element in them. Like, it literally hook you up. Everything about this series is hooking me up, like the color palette, the actors, their looks, the fun, and the grumpy sunshine troupe, and the art, and like I'm musical student. Like it's good. มีเลย Okay, so that person, the taller one, name is Jamie. I got it correctly. It's Jamie. Jamie and Pei. มึงก็ใจเย็นดิเขาอาจจะไม่ได้อยู่นี่ก็ได้รู้ดีนะมึงอะแน่นอนนี่ไงมีอีกห้องหนึ่งแต่เนี้ยห้องสุดท้ายละถ้ากูไม่เจอนี่กูเศร้าเลยนะ Okay. Please, Quinn, don't say. Fuck you. Please don't say that. Our Duang is looking with such a puppy look. Please don't say anything bad. What happened? ห้องนี้มีแล้วว่ะเฮ้ยจริงปะเชี่ยมีอะไรปะห้องน้ำไปทางไหนครับ ห้องน้ำครับผม อ๋อไปเฮ้ยตัด He said here and they're going into another direction. ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร หรือว่าพี่มาหาใครหรือเปล่าเนี่ย Why Quinn friends are like him? And like, why? เชิญเลยชิวเร็ว ไอชิน Okay. เมื่อกี้คือไอพวกที่มึงบอกว่าตามมึงมาตั้งแต่เช้าแล้วปะ Okay, Quinn knows. โหดว่ะรอบนี้ตามถึงห้องซ้อมเลย ซ้อมต่อเถอะ Like, baby, if you know, like, give chance to Duang. เฮ้ยไอ้ดวงมึงถามไปได้ไงวะ ห้องน้ำอยู่ไหน ก็กูดูละครมาโอ้พวกมึงไงวะดวงพวกเราไม่จะตายหมดอะว่าผู้สินเขาจะรู้สึกยังไงวะ เขา
เขาจะหากูเป็นคนยังไงวะ ไม่รู้หรอกมึง อย่าเพิ่งคิดไปเองเถอะมึงไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นปะแต่เมื่อคืนอ่ะ กูเผลอลั่นไลค์เขาไปรูปหนึ่งกู God. ไอ้โง่นี่ใจเย็นดิคิดดีๆคุณฉิงอาจจะไม่รู้ก็ได้นะเว้ย นอกจากไอ้ด้วงมันจะ Okay, Pa, but he knows. Like, you all are following him. กูเป็นลั่นไลค์เขารูปแรกเลย โอ้ไอ้ด้วงเอ้ยมึงโคตรยูนิคเลยว่ะโอ้ยเหมือนใครไอ้เดี๋ยวจับได้หมดอะ He is saying, like, you are uniquely stupid. I think all three of you are uniquely stupid to me. Like, they are following Quinn in a way, like, anybody can see it. ให้กองนี้จะบอกเก็บคนที่คุณโคจรอยู่ใกล้ๆเขาดูจากไพ่แล้วนั้นคนคนนั้นนี่จะเป็นคนผิวขาวเขาอาจมีเชื้อสายทางเหนือประเทศ Okay, so he's reading his tarot. เขาจะทำบางสิ่งให้คุณประทับใจ Like, this is so true. I'm such a lover of, astrology and tarot reading. Like, I'm matching the vibe here. Like, I love, tarot reading too. ชิโนเมะกูฟัง He's like, he sing for me. He sing for me. ชิงกินข้าวมันไก่ ไม่หนักเพิ่มตับไม่เอาแตงกวา กินโอเลี้ยงด้วย ใช่ กูรู้ You just know these things tiny bit. เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่พึ่งพา No, baby. จะได้ช่วยเหลืออะไรในชีวิตเขาบางอย่าง ช่วยเหลือบางอย่าง จากนี้ไปนะคะ คุณจะได้เจอกับเขาบ่อยขึ้น แล้วคุณจะยิ่งรู้สึกว่าเขาคือคนที่ What kind of tarot reading is this? I even want it. ถูกต้องเลยอะใช่ค่ะ คนที่คุณเพิ่งเจอเขาค่ะ เป๊ะมาก เขามีความเป็นศิลปินสูงมาก แต่ก่อนคุณต้องค่อยๆเข้าหาเขานะคะ คุณต้องพยายามขึ้นอีกหน่อย เพราะว่าพรหมลิขิตมีอีกชื่อหนึ่งว่าจังหวะของเวลา We all need to get on this tarot reading thing. Whatever he is using. Everything is so correct. Even we need it. Yes. But it's so stupid and cute. ค่อยๆเข้าหา Cute! เจอแน่พวกมึง Okay. กูไปดูดวงมา แม่หมอเขาบอกว่าชีวิตมึงไม่ใช่สำหรับกู แล้วมึงรู้ได้ไง ว่าเขาแม่นจริง ว่าเขา Because he is so sure. แม่นกันทุกคน มึงไปอ่านในไหน YouTube ช่างแม่แก่ Like, our baby Juang is like so sure. Like, พูดไหมว่าแม่น she said, พูดออกมา Quinn is mine. มึงพูดออกมา We all need it. แม่นให้เอาเม็ดมันให้มันกินวะมันใช่ไหมกูไม่ได้มั่น ไม่งั้นคนที่เม้นเนี่ยเขาต้องมั่นกันทุกคนไหมกูเม้นเข้าข้างตัวเองเท่านั้นแหละ กูก็ว่างั้น มึงดู3 หรือ 5 กอง 3 แล้วมึงดูครบ3 กองป่ะไม่ดู กูเชื่อแล้วว่าพูดเลย กูเชื่อในจังหวะเวลาของกู Whenever his friends try to make a sense, it's not sensing in any way. แล้วบางคลิปมี3 กอง มี 5 กอง จริง อะไรไม่มี เฮ้ย มึงได้ทำงานที่อาจารย์สั่งยัง I want to eat this candy with you all because I'm watching this for so long. Like, its name is Imli Cake. And I love it. Like, my brother always have, candies with him and he always give me some. And I love Imli flavor. So, yeah. Let's take a Imli break and let me talk about it. I loved it. And first of all, I'm loving the chemistry without even them being so close. The look, the eyes, and everything. ใครแบกคู่อ่ะ เราจะมีไพ่3 กองให้เลือกนะคะ เลือกภาพที่คุณรู้สึกว่าใช่แล้วไพ่ อะไรไปฉี่แล้วหนึ่งไปไหน ไอ้แปงดูอะไรอ่ะแปง Why I'm feeling like Duang and his friends sharing the same brain cells. เข็นเอาเข็นเขา
รู้จักตัวตนเราแล้ว เขารู้ว่าเราพึ่งพาได้ They even said like beep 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 where you are looking at. So yeah, he noticed you, เขา but in a wrong way. เราช่วย ตอนไหนวะ ช่วยหน่อยดิ มันมีคนเดิน Okay, we all need to get that tarot reader. Like he, whatever she said, it's so right. Like now he's asking for the help. We all need that. มาขอให้เราช่วย หน่วย Yeah. เปล่าครับ อะไรนะ มีคนเดินตาม ช่วยหน่อย ฮะ มีคนเดินตาม Yes. ช่วย But Quinn, even Duang is following you. Like, why you are asking his help? What is happening here? What Duang? Huh? เดินตามสิ่งทำไมครับ Why Duang is trying to act like a bad boy? คุยกับผมได้นะครับ โอเค พี่ไม่ตามละ ว่าแต่น้องชื่ออะไรครับ ดวงครับ หน้าตาดีเหมือนกันนะเราอะโอ๊ยขอบคุณครับ โอ๊ย คุณอย่ามาชมผมซีซัวนะ ผมรู้ตัวผมหรอก ว่าแต่ถ้าคุณจะมาจีบฉินเนี่ยเจอผมได้นะครับ ตัวผมได้นะเว้ย He's literally going on his toe to fight this guy. ไงเธอ เจอน้องฉินปะเจอนะ แต่ตามไม่ทันน่ะเจอน้องคนนั้นแทนชื่อดวง แล้วเป็นไงเป็นการดีปะดีนะตลกเลย Huh? You're falling for him. จะได้คบคู่พอดี มีรุ่นพี่มาหากูอีกแล้วอ่ะ กูไม่อยากขึ้นแสดง Okay, so it's the senior. รุ่นพี่เขาไปไหนแล้วอ่ะ ตามมึงไม่ทันหรอกกูให้คนที่ชอบตามกูกว่าไปแฟนคลับคนนั้นเขายังตามมาอีกเหรอ กูบอกแม่งแล้วว่า เดินตามสิ่งทำไมครับ นี่ไงแบบเท่ๆเท่จัด This is not exactly what happened. แล้วไงต่อ But whatever sails your boat. อยู่เขามาถามชื่อกู กูคิดว่ามันแปลกๆไหมพวกขายตรงอ่ะ กูเลยบอกชื่อเขาไปรีบหนีมาหาพวกมึงเนี่ย เอ้าสรุปมึงคุยกับฉินแค่นั้นนะก็ตั้ง4 ประโยคนะมึงตั้ง4 ประโยคนะเพื่อน ยาวกว่าบทสวดอีกกูว่าเนี่ยอย่ามาหมิ่นกูค่ะนี่นึกถึงหมอดูเลยนะเว้ยจำได้ปะที่กูเล่าอ่ะ หมอดูแม่นจริง Give us this tarot reader number. We all want. Because she's clicking and she's clocking. แก้แบบมินิฮาร์ทเลยนะเว้ยแล้วใส่ไข่ด้วยแล้ว Susuna. กูว่ามันจะต้องแม่นอีกแน่แล้วแบบนี้กูจะสารภาพกับฉินยังไงดีอะใจกูมันไปอยู่ที่ฉินหมดแล้วนะเว้ยกูสารภาพ Oh, if you gotta ask like this, we all need to help you. จริงจังเว้ย โอ้ยก็แค่พูดไป อย่างมึงนะเขาเรียกว่านักรักเว้ย ยังไงก็ทำได้ ขนาดเนี้ยอาจารย์ให้ส่งงาน Why his friends are like your born lover? Like, why they are like this? จริงค่ะฟ้องก็พูดไปเถอะมึงไม่รู้อะไรฉินป๊อปมากเลยนะมีคนเข้าหาเขาเยอะมากมึงยังไม่รู้อะไรฉินก็ป๊อปมากเลยนะต้องมีคนเข้าหาเขาเยอะมากเลยอะมึงรู้คนเดียวมั้งจะสารภาพ You are literally making fun of our baby Jamie. Even if you are handsome, อะไรอะ we are not gonna forgive you. โอเคงั้นเอางี้มึงบอกพี่เขาตรงๆเลยว่ามึงไม่อยากขึ้นแสดงแล้วเขาได้แบบไม่ต้องมาตามตื้อแบบเนี้ยรู้ตัว
ยพวกมึงไปงานลอยกระทงนะ I thought like Jamie and Pai gonna have something, but I think Pai have something with Quinn friend. แล้วสินะไปปะไม่เอาอ่ะกูร้อนไปแป๊บเดียวก็ได้ไม่เอาอ่ะขี้เกียจแต่มันมีของขายเยอะนะมึงขนมหวานอะไรเงี้ยมึงไปกู2 คนก็ได้นะไม่แต่ไอฉินมึงบ่นอยากกินขนมได้หรอบัวลอยฝอยทองขนมปังสังขยาอะไรเงี้ยไม่สนใจหรอ Okay, Quinn is foodie. Duang baby, you need to note this down so you can lure him with the food. นะจิ้มหากูเช้าไม่รู้จะสารภาพรักเลยทำไงดีวะมึงเพื่อนมันต้องช่วยอะเนาะกูมีวิธีให้มึงสารภาพรักแล้วเพื่อนไอ้เพื่อนรัก I'm not getting this. I don't think this plan gonna work out. Like, I think they're gonna embarrass themselves more. Because these three are cutie pie and they just know how to embarrass themselves. But I'm loving them. Whatever they do, I'm just loving it. I'm here for the vibe, man. มองหาใครเนี่ยคนที่คุณนัดไงน้องเชอรี่อ๋อที่มึงอยากมางานลอยกระทงเนี่ยนัดเด็กไว้ว่างั้นพูดถึงว่ามึงอยากมาแปลกๆแล้วเป็นไงเจอน้องเขายังเดี๋ยวก็ลองทักไปถามน้องเขาหน่อยดีกว่าว่าน้องเขาอยู่ไหน Did he think like Pi is a girl? This is gonna be a funny revelation. เดี๋ยวพวกกูมานะเว้ยไปเว้ยฉินแล้วไปไหน Okay, for Duang Pai even pretended to be a girl. ฮัลโหลครับน้องเชอรี่น้องเชอรี่อยู่ตรงไหนครับ He's like, I think my blood is gonna increase so much today because of laughing so much. อะไรเนี่ยเดี๋ยวพวกกูมานะเว้ยฉินมึงเล่นไปก่อนเลยไปเว้ยคิมแล้วให้กูไปไหนแล้วไอ้ฉินนะไหนวะไปจีบคนฉินไปเว้ยให้กูไปคนเดียวเลยเหรอเอ้าใครเขาเคยสารภาพรักกันเป็นหมู่คณะวะป้า He's like, you're sending me alone, and his friend Jamie is like, nobody confess in a group. But I think his friends are so good. Like, we all need these kind of friends who will like support you no matter whatever situation you are in. Nong Cherry is not gonna come. ก็ไปหาฉินเถอะรอแป๊บดิมึงโอ้ยไม่แป๊บแล้วเนี่ยโดนเทแน่ไปถึงแล้วออกไปดูแป๊บไอ้ชิมกูว่าน้องเขาจะมาแล้วมึงดูไหน Pai is so good, man. He literally pretended to be Cherry for Duang to have his shot with Quinn.
My baby, why you shouted? Everybody now gonna watch you and what you gonna do. หมายถึงเธอคนนี้ครับ คือว่าเฮ้ยเพื่อนเราชอบอ่ะ Okay, this is a scene from the trailer. He's like, my buddy likes you. Jamie's like, เราชื่อเพื่อน and my name is Buddy. I love this scene in the trailer. เจอคนอย่างนี้นะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเธอเจนก่อนคุยต้องกันนะสรุปมันชื่อเพื่อนมันชื่อดวง ชื่อดวง Why Queen is scary? Even I would have run. Like if somebody talked to me like ลอย this. กระทงกับเธอจะเอาอะไรพูดตรงๆเลยวะดวงจีบเธอได้ไหมไม่ It's so good. ไม่ได้มาขออนุญาตแค่แจ้งให้ทราบเฉยงั้นก็บอกเหตุผลเลยว่าทำไมถึงมาจีบขาวเอ๊ะอย่าเอ๊ะเดี๋ยวเละหมดดูเหมือนเธออยู่พันดีอ่ะเธอตาสวยจมูกสวยปากสวย It's so good. แถมยังขาสวยอีกด้วย What is happening? Ah! Ah! First you said, please, why you're punching Dwang? Please don't. ด้วงขอโทษด้วยไม่ตั้งใจจริงๆแล้วด้วงชอบเธอเพราะเธอร้องเพลงเพราะเธอโคตรมีเสน่ห์เลยรู้ป่ะด้วงเหมือนถูกมนต์สะกดเพราะว่าเสียงของเธอ See, Quinn, like our baby Dwang is so sweet and cute. Don't do him wrong. Like, okay, please don't punch him. Please, please, I'm begging you. Don't punch our baby. Like, he's so scared already. Okay. Why this angle like they're gonna kiss? But Quinn literally is a person who will just punch. งั้นก็จีบให้ผิดแล้วกัน Okay. He's like, I'm giving you a leeway, a path. Maybe you can follow and try. Such a sassy Quinn. Like he's clicking and clocking our Duang ass right now. Okay. Duang fainted? Or what? อย่าเพิ่งตายเดี๋ยวเพิ่งเริ่ม Yeah! Okay, he fainted. He really fainted. See how much he loves you. He literally fainted. Okay, so now they are showing the pictures like from these episodes. Everyone is good looking. And our beauty and his chaser Duang is literally having a chemistry. Okay, next episode. สต็อกเกอร์ต่างกันนิดเดียวนะเว้ยทำไมมึงข้างรักเขาได้ขนาดนี้วะปกติหมาจะต้องเห่าเครื่องบินใช่ปะแล้วจู่ๆเครื่องบินก็เปิดประตูให้หมาขึ้นเขาให้โอกาสกูมาขนาดเนี้ยกูเลยต้องทำให้เต็มที่ปะ He's like a dog barks to a plane, but a plane literally open his door like he's giving me chance. ช่วยอยู่เฉย Okay. เร็วไปเธอรอด้วงจีบได้เลย Okay, so this was the whole episode of Duang with you. And I loved it. And I hope you love my reaction. And if you do, please subscribe to the channel so I can know you liking the content. Please share my video with the people who love watching reaction channels and recommend me anything into the comment section to react on.
and of course we all gonna do fun together. And if you want me to react on like other episodes of this, series, I am gonna react on whenever the episode's gonna come. I'm gonna react on it. So because I literally love Duang and Quinn, like literally their chemistry, their eyes, and like the way Quinn was like jumping and trying to punch him, and the way Kwan and his friend Jemmy and Pai is like such a troublemaker, but they're so funny to watch. Because of them, I didn't get bored into any scene. Every scene was literally making me feel so over the top. So I hope you loved here. And bye bye, baby. I love you all.